Kardom, adap abirta along pen neli Sarim Tisso, non birta angton pen arju-ik tha. Hamren PWD Executive Engineer asai hem pen Hamren Rongchingri Don Bosco lang kar-om krongput PWD atovar kedamtang penang an achiklo SOPD scheme pen keklem kedam pangcheng ponlo. Bonta bangso atovar koson arajima ma lang-ik sinang. Lahenlo Hamren PWD Executive Engineer asai hem adung pen lang kar-om kacheleng non keklembom PWD atovar. Laso atovar mesen pen keklemji aphan contractor Sukapha Phukan aphansi pekponlo. Contractor abang methang ale aphan chemathasi harlong varjaijai amat black topping asai chengphitlo. Black topping keklemji aphan bitumen alang karsibom ajo anta keng pen dong jomjom anpin. Atheke harlong pipepin pen inghan ajosi bitumen kedung. Lasi Chiti niphai 19 arni Rongchingri arat thurpaksi lapuson asai keklem ke netum kroikre pura aning kipung chepaklang. টাইপৰ কাম চলি আছে। সেইকাৰণে আমি জানিব খুজিছোঁ কি কাম চলি আছে আৰু সেইটো কামটো আমি আৱেৰ হ'ব লাগে, এইটো চলি আছে, যাতে আমিও গম পাওঁ যে এইটো আমাৰ কাৰণে দি আছে, আমি গম নাপাওঁ। Engineer atum, SO atum ba SA atum, kaprek kaprek la responsible persons atum abangke labangso atovar nangchelangdundedet asonsi nelitum thekdamlong. Itum dak Rongchingri area lo, lapen Umrinti Dongput lo laso atovar ke, lasi Don Bosco atovar, the busiest road, Hamren angbong ke kedam kevang kachelat nai atovar lo, lasi non ason ateng mule nelitum abangke harlong buiroi chot abangke nelitum ning dokde. Labangsi selamji pulote bangjok le selamji tame, a department atum seta nangchelangdun pen laso atovar kaselam thupe meji aphan alanglitum komat ma responsible kedo mate komat ma latum akam kachiklempon atum la nangchelang thupa meji pusi nelitum anuttin lapen bangphutin ta labangso area pen nelitum choningrilo. Longlo, lasi laso atovar ke OSPD mane labang ke mane ningkan 10 pen ephong si kabonai ning atovar seta alanglitum la non kabonai ateng abang ke lake chiklo jon jon angbong si kaheno dak ya niyom si ketheklonglo. Lasi laso atovar non man man ma la kithi kiding pudam lonang engineer, JE lapen pine SO atum prapjin pen laso atovar nangchelang asonte la abangsi rat atum aning kehanglo. Abatai batai lo mane Rongchingri pen ta complain lo, EM CM atum pen chingthurpak si nelitum complain lo, lapen puthot KSA atum ta vang pensi alangtum ta mane sodak pen pudekanglo ithi roi angbong. Laso atovar cheklem thu pame nai pu alangtum ta pudekanglo seta alang non a contractor tong amo kevangve are lone mate a engineer a JE atum tong kam nangkelangdundedet mate pine ale kacho-endet tong kedokok lone, lasi la prapjin pen laso atovar puthot nangchobonai thu pame. Alanglitum sai keklem a labour lapen contractor atum aphan anta sai keklem pame nangji pura pudunpiklo. Bonta lam marekre. Lasi rat thurpak pen executive engineer asai hem along anta dampaksi saikhi atum amatsi keklem adim along an nangchedun nangji pura kehang pasodam. Sai hem along engineer, SO atum anta avedet ajok inut asaikhi si chedunlo. Alangli pen tame lason keklem ke chokche pusi ningje. নিয়মতে ধৰক, মইতো সদায় চাব অহা নাই, কাৰণ মোৰ নহয়তো। এইখিনি কিন্তু হোৱা নাই। এই পানীৰ ওপৰত এই তিতা জেগাত কৰিব নোৱাৰে। আৰু মেটেৰিয়েল হয়তো অলপ কম দিছে। আৰু এষ্টিমেটটো চালে গম পোৱা যায় কিমান আছে কি। হা? এতিয়া এষ্টিমেটটো মোৰ ওচৰত নাই, ময়ো নাজানো। কনচাৰ্ণ এই যিজন আছে, এইটো তেখেতে গম পাব। Lasi klemji te klem pamenon, kalite kai ateng padonang pusi rat atum pen aning kipung pen lamthe ningje. Labangso atovar jongsi selamji pune selam pamenon, kali selamle pune selamle dan nelitum ke ha, hako pen ta nelitum ke longle athak ba harlong athak ta kedam bom atum lo apot non lapuson nangselam pi kemesen nangpu aphansi nelitum kamathadun lapen rat atum kamathaji pu nelitum kachini pensi non atovar abang lason nangcheman rong apot lake nelitum ke nening dokde. Hamren angbong ke busiest road lo, school alongsi dolo pulo tangte lake kethelat nai atovar lo. Lasi lason abang a contractor non lapen department atum punon lason abang ke ning dokde lo. Atovar nang government an pilo sitame laso keklem abang me-odet si nelitum kadokave rong asor manta mane pulo, mane laso arkata mane laso harlong pine koi pame abang si laso bostu kethok nang sitame ilitum theklong phronglo kadokave ta. Ladak abang ke longle athaksi laso abang kethok pulo tangte lake adin avelo. La kadokave ta chinilo, lasi laso chinilo pulo tangte Hala department asor engineer tame lahui kachelangdun ne kenangsot ma pusi nelitum kadokave ta matha. Dongmukak Paklongkam havar kapachingthurji aphan cheroktok abangphu atum chingrumsi Paklongkam havar arlo kedo Kloplar alangsun Karbi Anglong havar anong pachethangji aphan kahumri dam abirta non jong KAT News asai hem along birta nangpale. Dongmukak Paklongkam havar kapachingthurji aphan kejapon abangphu atum lake KSA Paklongkam Branch akonchunbang Monsing Ronghang, number 34 Belughat LP School polling station left wing achunbang Dhoniram Terang, rat saiklembang Samson Engleng, Sarsing Terang lapen ari sangho atum chetongdun. Monit akai kerengji aphan okpran mesen nangji lapen lo thekvek nangji pu akemang pen Rumphui Youth Association mate RYA pen ajok Rumphui ahavar arat aphan pangrumsi cheroktok amei kepadopon abirta non jong pherangke Hundor Kro pen birta nangpale. Cheroktok amei kepadopon along RYA ameiphu Rajen Bey pen mei chepahemphu ponsi ingsamjin pen mei pachunpon. Osomar lo kacharli thekji aphan lapen okpran mesenji aphan kosonsi kedo longjima aputhak kachethan kachimum along kachopha ateng pen Greater Guwahati Student Association ameiphu Birton Ingjai, Guwahati Medical College MBBS kacharli bangphu Harvard Teron lapen DGC Union Body along klembangphu Stalwartson Ronghang atum chetongdun. Mei along Hamren Charity ahin pen danglok Rumphui SGB rong asar lapen kacharli api apo atum ongdung armu pen chetongdunsi ingsamjin pen mei pachunpon. Covid-19 akeso kangdangbom pen langdamsi rong arat aphan mask, sanitizer lapen dawai haihui tame keronpon pado. Song ameiphu Babu Kro pen than pachini. West Karbi Anglong Amri constituency kaparlo Chiti niphai 19 arni Ulukunchi Police Outpost akimi asaiphu Anthony Rongpi aphan Karbi Lo Charli Asong Amri Branch atum poho pen karcho abirta pherangke Pingshinglang Rathane pen birta nangpale. Amri Chinthong angkang VDP in-charge Philip Ronghang aphan ta poho pen archupon. Laso amei along Ulukunchi Outpost akimi asaiphu Anthony Rongpi pen Lo Charli Asong atum akenangsot alam penang an chethan chimu pado. Lapen ke non ephrang ajat asai le deng sitame cherap chetodun pen akimi asai keklem thekji aphan ta chethanpon rinti. Anparta Police Outpost asaiphu Anthony Rongpi pen Amri ahavar along thangnat akasiksak kavedetji lapen ingsamjin pen Amri ahavar arat atum kedolongji aphan ta methang asai cheklemponpo puta Karbi Lo Charli Asong atum angno ningje. Adap abirta abang lapu-an si kangthon-iklo, dome thakme, kurvangthu.